Дзӕуджыхъӕуы байгом ӕппӕтуӕрӕсеон культурон-спортивон фестиваль «Мирный Кавказ». Сарӕзтой йӕ дӕсӕм хатт. Цӕгат ӕмӕ Хуссар федералон зылдты спортсментӕ ӕртӕ боны дӕргъы сарӕхстдзинад ӕвдисдзысты спорты 11 хуызӕй. Программӕйы джиу-джитсу, ӕфсӕддон къуххӕст, тайаг бокс, самбо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон ерыстӕ кадджын уавӕры байгом кодтой спорты галуан «Манеж-ы». Сарӕзтой концертон программӕ дӕр. Архайджытӕн ӕмӕ уазджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Кочиты Сослан. Культурон-спортивон фестиваль аразджытӕ сты нӕ республикӕйы спорты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕстон аивӕдты цӕдисы хайад Цӕгат Ирыстоны. Йӕ сӕйраг нысан – Уӕрӕсейы регионты хсӕн культурон бастдзинад фидардӕр кӕнын. Хӕлардзинады уидӕгтӕ ауадзынӕн ерыстӕ сты хорз бындур. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ ӕдӕппӕтӕй фестивалы 1000 спортсменӕй фылдӕр кӕй архайы. Кӕстӕртӕ ӕвдисынц ам сӕ хъару, ӕдде нӕ фӕлӕ, иннӕтӕ сӕм кӕсынц се мбӕлттӕ мӕ райсом бон уыдон дӕр зӕгъдзысты, мах дӕр цӕуӕм ӕмӕ спортивон залы нӕ хъару бавдисӕм, нӕ ахуырдзинад фӕхуыздӕр кӕнӕм. Мӕ ныййарӕгӕн уымӕй хуыздӕр ницы и.